Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr kɛ kui̱ Gambɛl kɛ tin kɔn lat kɛ rot in kä Gambɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ kä Nuer Online TV bikɛ cua mal a jeki kɛ gua̱a̱thdan cikɛ bi rɛc kɛ pɛ̈th. Ɛ kɛn kɔn mi ruac kɛ kui̱ Gambɛla kɛ gua̱a̱th mi bär duŋni ɣän tɛmɛ, cɛ tekɛ lɛr mi ca lat mi dee kɔn diaal liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ wut bär mi ca käp kä Gambɛla mi ci naath dee näk rɛy rɛɛk. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 15 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. A lɛr dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn lɛr nɛn jɛn ɛmɛ kiɛ guic ɛn thurdɛ kä jɛn video mɛ. Ban ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn kiɛ tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambɛla. Kɛ kui̱ mal kä man dan ɛn dee bi rɛy wi̱c kä Gambɛla kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ dee ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Gambɛla ban jɛ lat kɛɛl. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n tuany notification bell kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ban nuŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal la cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Gua̱a̱th ɛmɛ kä thur ɛn dee kɔn ɛn ɛmɛ jɛn wut bär dan ɛn ca lat ɣöö ci naath dee näk rɛy rɛɛk. Gua̱a̱th ɛmɔ di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ thuɔr jɛ nhial ram mi ci thurɔ. Cɛ thur dee cɛ jek online, kuayɛ lɛ go̱r wun bɛ jɛ nyuak yɛ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɔn mal a ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Gambɛla. Ko̱mi thilɛ lɛr mi ca lat, ci kɔn dee lat. Kiɛ cɛn dee lar yɛ. Duŋni ɣän ɛmɛ, kui̱ mal kä mi naan go̱r kɛ dee ben kä Gambɛla kɛn rik tin kɔn guic kɛn wä dee ben. Ban ruac mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn cɛ mɛn cɛ lar yɛ. Ban ruac mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Thukɛ ɛn video mɛ kɛ ɣöö bi mɛn lɛ rɔɔdɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk kɛ kui̱ mal kä kiɛ kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä Gambɛla. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ni ɣöö tëëkɛ ram mi ca kɛp rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛla mi jäl kɛ mɛc. A jäl kɛ mac kɛnɛ marädɛth, mi ci kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ. A di ɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti marädɛth thi̱n kä tëëkɛ mac a di̱i̱t ɛmɛ kɛn mɛc kɛ da̱ŋ rɛw jälɛ jɛ. Kä jälɛ ni kɛ cäŋ däär ɛn bo̱r, ce̱tkɛ mi nɛn jɛn ɛmɛ. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ kɛp ɛn täämɛ polisni. Ni kɛ nhiam wa ka̱n ɛ kɔn nɛn kiɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Duŋni ɣöö ca cu ŋa̱c, kiɛ ca cu nɛn, ca cu thiec, ca ji̱ kɛ ni ɣöö jɛn jälɛ kɛ civil kiɛ jälɛ kɛ luɔt ti mɔ cia luɔt kumɛ. Ca cu ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛ ci ram kɛl kä ni tin kɔn tin la la̱t kumɛ, ca cu kɛp. Ca lat ɣöö ca jɛ kɛp kä ca jɛ yiɛn ɛ kumɛ ɛn täämɛ kumɛ Gambɛla. Ca lat ɣöö pan kä jɛ kɛ wäär kɛ kɔr ni̱n tëë pay wä. Ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca bok kɛ buɔ̱m kui̱ yiër. Gua̱a̱th ɛn ti bär tëëkɛ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö kɛn kä rɔ̱diɛn bok rɔ̱diɛn kä rɔ kiɛ mɛn ci tuɔɔk ɛnɔ kɛ ruacdan ca lat kä jɛ. Duŋni ɣöö ca buɔ̱m ca jɛ mɛr ɛn wi̱ni ca jɛ liŋ ɛn i̱ tin kɔn in ci liŋ. Ca ku lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä Gambɛla. Kä go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee Gambɛla derɛ tekɛ mal. Ka̱n lat ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ. Kiɛ mi ci rɔɔdɛ lat ɛn. Ɛn tëë ku nath la diɛɛr kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee Gambɛla derɛ tekɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, mi dɔ̱ŋ dee raan derɛ jal kɛ mac nhiam kumɛ dee bɛc ɛmɛth kä go̱rkɛ dee Gambɛla derɛ tekɛ mal. Ɛ mi guic kɔn ta̱a̱ dan lɛt Gambɛla rɔɔdɛ kɛ jɛ ni ti ŋuan go̱r kɛnɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö Gambɛla derɛ tekɛ mal. Ni kɛ kɔr gua̱th ti kɔn tëë ci rual cikɛ tuɔɔk ci kum jɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn mal dee kɛn lat. Duŋni ɣöö cɛ kɛn thilɛ mi cɔɔd ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ni diaal jɛ lia̱a̱n ciaŋ lat ti thi̱n. Ɛn täämɛ cɛ wä kä ɣöö ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn lät ŋuan rɔɔdɛ ni Gambɛla ni kɛ cäŋ dɛɛr bo̱r. Alo la na diaal yathkɛ kɛ ŋuɔ̱mni kiɛ nak nak kɛ mec. Ɛn ɛ ti ci rɔ jek a ce̱tkɛ kɛn dhɔl bär a wa lɛt kɛ lat ɛmɔ kä Nuɛrɛ. Ɛ gua̱th mɛ mɛn ca kulɛ lat ca lat ɛn ɣöö ca ni diaal ca kɛ jiök ɛn ɣöö ci raan dee ja̱l kɛ thiaŋ. Mi ci thaak kɛl cɛ cop ɛn thaak kɛl ɛmɔ ɛ cärɛ kɛ thaak bärɔw. Ɛnɔ thaak bärɔw kä Europe kuɛ la thaak kɛl kä Buny. Ca lat ɣöö mi cɛ cop ɛn thaak ɛmɔ ala thaak kɛl kiɛ thaak bärɔw kä Gambɛla. Cɛ go̱r ɛn ɣöö dee raan mi cɛ cop ɛ thaak rɔw, thaak rɔw kiɛ thaak diɔ̱k, thaak diɔ̱k wä kä thaak ŋuan, la thaak bäŋuan ɛ wä kä thaak wäl. Mi cɛ cop cɛ go̱r ɛn ɣöö dee lɛ ja̱r ɛ wi̱i̱ kä Gambɛla kɛ kui̱ insecurity ɛn daan te rɛy wec. Kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ guic ɛn ɣöö kä rɔl ɛ ti ɛŋu mi bikɛ thuk. Wä bi kumɛ bɛ tekɛ mi bɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ rɔl ɛ ti bɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ kɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan rual nak jɛ rɔ wi̱c kä Gambɛla thilɛ mi ŋa̱ckɛ thi̱n, thilɛ thar mi ŋa̱ckɛ dee ku lat ɛn ɣöö mɛn nak nak jɛ i̱ kui̱n ɛmɛ kä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ ca lat ɣöö mɛn tɛ̈r kɛ kua̱c kɛ jɛ. La nath pek ɣöö ca Nuɛr ca jɛ näk rɛy wec, yathkɛ na, nakä na, cɛ thuɔ̱k thilɛ guäth kɔ̱kiɛn in kɔn tin min dee kul ŋa̱c ɣöö nɛmɛ jɛ nan ci tuɔɔk. Ɛ nɛmɛ jɛ nan in liŋ kɛ kui̱ Gambɛla kɛ kui̱ update mi nan di liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ in kɛ jɛn gua̱th in. Ɛ Gambɛla ŋotdɛ cɛ tekɛ mal duŋdɛ ɣöö dee nar di nan cikɛ mɛn ca lat in ɣöö ɛ federal ben jäl kɛ wäär kɛ kui̱c ɛmɔ ci na dia jäl kɛ wäär ram mi la Nuäär. Dee nɛy diaal dee ka te dho̱rikiɛn dee naath ciëëni kɛ ɣöö thil rik ti dee lɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛn ɛmɛ da̱a̱ jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛn nyuak kɛ Nuer Online TV kɛɛl. Banɛ ruacädiɛn banɛ jɛ lɛ liŋ mi tëëk mi ci ben mi la thuɔ̱k ci mi lat kɔn ɛmɛ kɛ ti thuɔ̱k ti ci rɔ̱diɛn ti ca lat. Bi yɛn liŋ ni mi la thuɔ̱k kä Gambela kɛ kui̱ kä go̱o̱r nɛ mal, go̱o̱r kɔn diaal mal, nhɔk kɔn diaal mal. Mi tëë ram mi jɛn cɛ mal ci jɛ nhɔk, bi naath in gaŋ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan in cieŋ nakä jɛ. Cikɛ mi nɛn yɛn mi gua̱a̱th ɛmɛ ram ɛmɛ mi jälɛ ni kɛ cäŋ dɛr kɛ mac. Diɛn wi̱c jɛn ɣöö ca guic jɛn ɣöö jɛn ci ram kɛl kä ni tin kɔn la gaŋ. Jɛn mi kap kɛ jɛ ji̱ Gambela kiɛ kumɛ Gambela security in te thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat nɔnɔ kä social media. Jɛn cäŋ nhiam kɔ bi kɔn ruac kɛ kui̱ Gambela, mi tëë mi bi ben mi dee na tëk, ban jɛ lat kɛl. Go̱r nɔ jɛn bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn wal cäŋ kɛ 15 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn da̱a̱n ɛn bi kɔn in kɛ jɛn gua̱a̱th mi. Cu jɛ pär jɛn wä jɛn bi subscribe kiɛ bi Nuer Online TV bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tuany notification bell bä kɛ ɣöö bi tin kɔn tin ba lat kä Nuer Online TV bi kä cua mal a jɛ kɛ bia ti kɛ mal.